striker phaki striker bafethu Kaizer Chiefs inazi striker eziyi2 xa amajita asimela yafana bafethu big number 9 uSilva plus noIgodaro bagude enhloko banamandla. But it says khona different types of strikers. So Da Cruz ufuna inye profile different. Kaizer Chiefs ingabikho predictable like umzekelo like striker oyifinisher mhlambe umuntu ofana noIkram Reynas Sundowns yambona uReynas udifferent striker different esiyana udlala off the shoulders defenders and ushaya igoal finisher okanye ufumane striker energetic bafethu sibaleka idefenders oko sibaleka into channels defenders ziyamlandela umjita. Kaizer Chiefs I think inayo profile enjeyana which is uWandile Duba. Da Cruz maybe akayiqaphele uzoqaphela bahamba noDuba nansi profile different as a striker. Nasi striker esimobile stand ubaleka into channels. Phaki athe Machita inkosi ngobuyela kwichannel igama lami ninguSeko uFootball SA lona yezibilile vandag. Kule video ndizothetha ngoPitso Mosimane, Fernando Da Cruz coach eKaizer Chiefs entsha, Edmilson Chani, Thabo Cele, Claude Lelepo. Plus nale out benthethe ngayo izolo iupdate Jonah Fabish. Masonqala ngaye futhi bafethu Jonah Fabish bafethu. Le out kukho update bafethu and disappointed kanjani ngejournalist bendinika ichance. Reports ziyatshintsha ngoku and even yena umjida wenze update. Nakhumbula kule video ezolo ndichila uba bafethu le journalist ayikabiyo eziya sithembileyo esizaziyo ziproven. Ngumuntu osahlanganisa ireputation yakhe bafethu. And then namhlanje istory siyatshintsha naye futhi wapost ba yekse uthi umjida ba iDurban City uthi umjida ba club ikhona club yaseKZN evele yangena kule race yaba aggressive ifuna usayina le player nayo uJonah Fabish. But ke mfethu izolo uthe wena excel out ya Kaizer Chiefs kanga ukuthethe nix about iwe yaseDurban bafethu. Uthe Kaizer Chiefs advanced talks but ke ukunika benefit yedoubt mfethu uthe advanced talks bafethu. And then ebholeni advanced talks iyakwazi deliver ichaya kodwa biseke advanced talks. But ke umjita uluzwe points bafethu uluzwe credit kancane because usakha igama lakho mfethu so kuninge ube ngathi uba show kancane man otherwise ngoku sinophinde sikunike enye chance but kufuneka uziprove again ngomfethu especially if lo mjita uphele esignwaiteam yaseKZN esignwa iDurban City okanye iGolden Arrows okanye AmaZulu mfethu. Bathiwa umjita seyibona iyabonwa futhi eDurban wabukela le club ijima evine agent yakhe. Abantu abaninzi mfethu close to abantu abayi 1 million babhanxekile ngoba cefana le out uJonah yeKaizer Chiefs bafethu but isenongayi sawubona but beninazo doubts zami about umjita to Kaizer Chiefs. If nivile phakula video benchila bayisele out Kaizer Chiefs risk lena so maybe ayizoba major disappointment if le out yiKaizer Chiefs. And then the second top story bafethu eyashukumisa ground kakhulu namhlanje uThabo Cele bafethu icoach eKaizer Chiefs uFernando Da Cruz ebeqala ukuthetha neSouth African media vandag. Da Cruz wabuzwa ba isethi indaba kaCele thena ngayanga eSpain. Da Cruz bafethu wathetha inyani Da Cruz khangabe egwegweleza esibhanqa apha eWestern Cape City wachaza ba uCele akekho uCele akekho kwiplans zami ndine players ezininzi phakula position ezinye iprofiles ezidingayo. Umna machita akhondo inothusa tu bafethu ngaleyo bafethu. If kudala walandela le channel bafethu kudanda ithetha lewe indaba zoba okay uCele uNtswembo unetalent bafethu but ifit istyle sakhe inatural style playing style yakhe bafethu profile yakhe as a football player ayifiti grand kibhethwe Premiership. Ibhethwe Premiership demands zebhethwe Premiership bafethu because in midfield ngoku ba uyi deep lying playmaker bafethu ayisibani demands the modern games ifuna ezinye izinto ke modern midfield bafethu kufuneka ube all action bafethu ube busy nyanyani kufuneka ube highly mobile. So uchilo Da Cruz ba uCele uyavaya ndatsho kule channel bafethu kwinyanga ezidlulileyo bafethu ndathi ba uCele istyle sakhe ingathi soba ingxaki ikubhethwe Premiership ingathi akazofita grand umjita. And then second top story bafethu Orlando Pirates twice sign iwinger entsha eke Hope FC, one of the most exciting stars ki Western Cape ABC Motsepe. Umchana ngubani uEdmilson Chani iwinger uncede iHope FC yawina ileague ABC Motsepe qoba yakhe iplayoffs yawina napha amajita apromotwa to the Motsepe Foundation Championship. Umchana bisistar phana bafethu iwinger equick escora negoals bafethu. Wasuka Cape Town Spurs umjita wabuyela kiclub yasekasi yakhe iValala United. Wasuka iValala United wasayinwa le team iHope FC. Orlando Pirates kuthiwa imsanile umjita and then yamlona back for another season pha kiMotsepe Foundation adlale pha ke Hope aqhubekeke udevelop. I think is smart lo way machita. So next season bafethu uEdmilson Chani Orlando Pirates winger
quick and can score goals. Next top story bafethu, Pitso Mosimane urelease incwadi bafethu, i-manual, i-coaching manual for youth football, for youth development. Upitso bafethu andothusi leyo Pitso kudala wathetha ba i-talent ininzi apha bafethu eMzantsi, but isimoko i-coaching phaka i-grassroot level bafethu. Ba i-coaches eziphana azinayo knowledge grand for developer i-players at the age of 8, 9, 10. So Pitso wenza i-difference ngokuba iza-coaches zakwazi uthola le manual. Coaches zakwazi uthola le manual ngoko zikwazi ucoacha grand abatshana at the age of 8, 9, 10, which is i-stage esibalelekileyo for uteacher i-basics bafethu. I-foundation funeka ibe grand phaa amajita. Even nasesikolweni bafethu ubalekile ugrade R, ugrade 1, grade 2 bafethu. Not la way bakuse uqala ufumana education egrand xa ufika ugrade 11, grade 12 okanye tertiary kusenza i-first year uqala udibana ne-quality education. Funeka i-education ibe grand even kuwa phaa eqaleni bafethu. So yeah, big ups to Pitso Mosimane bafethu. Le ncwadi kuthiwa izawuba available at the end of the month. Pitso wabaseleke North Africa kakhulu bafethu. Ndakhumbula esithi uba wayethukile indlela i-advanced ngayo i-development e-Egypt nase-Algeria. Wathi i-US eMorocco, wathi iMorocco i-20 years ahead of South Africa in terms of development. So wenza i-difference ngaloo nto, akathethi nje siyamazi mos uPitso bivule ne-Pitso Mosimane schools of football. Another top story bafethu, Kaizer Chiefs, same coach Fernando da Cruz bafethu ubuziwe uba seyithini indaba kaLilepo, wachaza uba uLilepo unezinye opportunities. Sivile Mosimane ke reports uba uLilepo uya eNorth Africa, uya eLibya, iyamsayina i-Al Ahly Benghazi. It's a matter of final announcement ngoku. Uxolo ngophazamisa, before siqhubekeke ndicela i-support, nishaye u-like okanye usubscribe. Nenye into sicela ningaskiphi i-ads xa zingena apha ke-screen. As i-content creators iyanceda kakhulu loo nto if aniskiphi i-ads. Inkosi bafethu. Staying with Da Cruz bafethu, at the same time apha kule press conference uthethile uDa Cruz apha kachaza uba okay says khona i-positions, i-areas odinga i-new players kuzo. uDa Cruz wachaza uba yeah kuyadingeka i-striker ne-wingers plus attacking midfielder. Uthe zikhona umjida but ufuna i-profiles ezi-different. Uthe i-Kaizer Chiefs akafuna ube predictable. Uthetha ngantoni ke ngoku sithi i-profile ezi-different? Siqale nge-striker. Phaka i-striker bafethu, i-Kaizer Chiefs inazo i-striker eziyi-2. Xa amajida asimila ayafana bafethu. U-big number 9 uSilva plus no-Ighodaro bagude entloko banamandla. But zikhona i-different types of strikers. So Da Cruz ufuna inye profile e-different. Kaizer Chiefs ingabikho predictable, like umzekelo like i-striker oyifinisha mhlawumbi umuntu ofana no-Ikram Reynas kwi-Sundowns. Yambona uReynas udifferent, istriker esi-different esiyana, udlala off the shoulders ze-defenders and ushaya igoli ifinisha. Okanye ufumane istriker esi-energetic bafethu, sibaleka i-defenders oko sibaleka into channels, defenders ziyamlandela umjida. I-Kaizer Chiefs I think inayo profile enjeyana, which is uWandile Duba. uDa Cruz maybe akayiqaphele, uzoyiqaphela uba ama noDuba nansi profile e-different as a striker. Nasi striker esi-mobile sithanda ubaleka into channels. Phaka attacking midfield uthini xa isithi ufuna i-profile e-different? Ushabalala ngu-number 10 omobile, o-skillful, o-technical. And then enye different type o-number 10 bafethu, number 10 o-direct bafethu. O-number 10 bamba ibhola afuna ushuta bethi net, ifinisha, i-goal scorer, o-direct. Again I think ikhona already qha akayiqaphile lo way, which is ngubani lo? NguBure uLuke Bartman bemdlalise wide Mosimane. uBure ngu-number 10 Fernando da Cruz. Njengoba ufuna i-different profile number 10 nanku phambi kwakho uBure. U-number 10 abahlukileyo abanje abafuneka bafethu babekhona. Uyakhumbula uKemet Erasmus naye ngu-number 10 o-direct u-Erasmus. Cebana si-strike kanti ngu-number 10 ubamba ibhola afuna uskora, ushaye net. Ne-former star Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs Lehle Honolo Majoro bangathi ngu-10 kanye half 9. Da Cruz uthetha ngewezi nje yana bafethu, which is a different profile to umdu plus noNkosingiphile Ngcobo o-number 10 anabo. So nazo bafethu top stories vandag bafethu. Nicinga ntoni majida? Masincole comments bafethu. Nicinga ngale balo support i-channel bafethu, go like no subscribe. Moja bafethu.